Twi romwi derakhura wngjak rokno tabuk tamo khe hamkrai khainai a kok salainani boithogo baksa adhikari rok manjakya wngma bai jolijakha Montri Sudhangshu Das. Tini 20 September salmari phasal Kailashahar Circuit House o Hangkor amchaio bwswk derakhura wngkha, abono twinai Hangkor berengni kaisa kokchap panda tongmani. A pandano twi dunglai wngwi manjakmani haste mal mata bedekni Montri Sudhangshu Das. Borok karwi bo pandao manjakha Hangkor Porishadni Sobhadhipoti Omolendu Das, Unakoti Hangkor pha Dilip Kumar Chakmano khobwi Unakoti Hangkor Porishadni Sobhadhipoti Srimal Das no khobwi juda juda bedekni adhikarik rok. Montri Sudhangshu Das sajak tongmani tinini o achuk kokchap pandao twi lomwi deramung bwswk wngkha Hangkoro. Aboni logi logi tabuk sak jortwi borok rokno tamo sepsap rwkha. Abono twinai Hangkor beremni kokchap salainani tongmani. Abswk simiya tinini o achuk kokchapni naisikmung twi lomwi deramani logi logi borok rokno bwswk hamkrai khaimankha tai borokni derajak rokni nokhok tangnani tangwi rwnani logi logi lahar deramung rokno bo haino dati dati swnamwi sepsap khlai rwnani bagwi kokchap tongmani tini. Montri Sudhangshu ni puila sajak tongphano Kailashahar Chwngpherang bedekni DGM manjakya wngmani bai belai kheno tungphlajakha Montri Sudhangshu. Tai Hangkor phano tani bagwi tini manjak phai manya aboni notice jari khlai rwkha bo. Abo sik simiya Chwngpherang bedekni DGM ni mungwi Chwngpherang bedekni Montri Ratan Lal Nath ni thani bo haino written complaint rohornai hinwi sakha Montri Sudhangshu Das. Bo teibo sakha, phainai salogo obotwi hai nangkukmani kokchap rokni bagwi swkang bariyano saklaijak tongkhe barjao tongnai adhikarik rok jorao phainai manjak phainani bagwi bo kok sakha. Baksa baksa obotwi hai khe nangmani kokchap pandao manjak phaiya wngmani bagwi bo belai kheno kha hamjakliya. Satai kwlaio, Montri Sudhangshu ni obotwi hai nangkukmani kok sajak puilani simino tongphano Kailashahar bwkhasteni kwbangma adhikari rokno Circuit House ni conference hall o manjakyani bagwino obo hai kok sakha Montri Sudhangshu Das. জেলায় আমাদের জেলার সমস্ত লাইন ডিপার্টমেন্টের আধিকারিক, জেলা শাসক সহ চেয়ারম্যান, ভাইস চেয়ারম্যানদের নিয়ে আমরা একটা পর্যালোচনা বৈঠক করছি অ্যাডমিনিস্ট্রেটিভ লেভেলে। এই মিটিংয়ের মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে বন্যার পরবর্তী সময় আমাদের জেলায় কী পরিমাণের ক্ষয়ক্ষতি হয়েছে এবং কতটা আমরা এখন পর্যন্ত মানুষের কাছে সুবিধা পৌঁছে দিতে পেরেছি, এই বিস্তারিত বিষয়ের উপর আলোচনা করা। আমরা বিভিন্ন দপ্তর ওয়াইজ, বিশেষ করে রাস্তাঘাট কতগুলি নষ্ট হয়েছে, এখন পর্যন্ত কি অ্যাসিস্ট্যান্স আমরা দিয়েছি, তার জন্য কত মানুষ বন্যার কারণে বিপর্যস্ত হয়ে গেছে বা একেবারেই তাদের মানে পরিবার খারাপ বা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছে, এটার পরিমাণ আমরা খতিয়ে দেখছি এবং কি পরিমাণের সহযোগিতা এখন পর্যন্ত আমরা দিয়েছি। মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী অধ্যাপক ডক্টর মানিক সাহাজির নেতৃত্বে এই যে স্পেশাল প্যাকেজ প্রায় 550 কোটি টাকার আমরা যেটা বরাদ্দ করেছি, তার মধ্যে কতটা আমাদের এই জেলাতে ইমপ্লিমেন্ট করা হয়েছে, কৃষকদের কি পরিমাণ ক্ষতি হয়েছে, কি পরিমাণ সহযোগিতা আমরা করেছি, এই বিস্তারিত বিষয়ের উপর আজ আমরা আলোচনা করছি। এবং আলোচনার মূল উদ্দেশ্য হচ্ছে বন্যায় যারা ক্ষতিগ্রস্ত হয়েছেন, দ্রুত কিভাবে তাদের কাছে সহযোগিতা পৌঁছে দেওয়া যায়, যারা অত্যন্ত গরিব মানুষ, যাদের বাড়িঘর প্রচণ্ডভাবে খারাপ হয়েছে, ধ্বংস হয়েছে, তাদেরকেও কিভাবে রিবিল্ড করে দেওয়া যায় বাড়িঘরগুলি, সেই বিষয় নিয়ে আমরা আলোচনা করছি। এবং যে জায়গাতে আমাদের ঘাটতি মনে হচ্ছে, সেইগুলি যাতে দ্রুত আমরা বাস্তবায়ন করতে পারি, তাদের সমস্যাগুলি সমাধান করতে পারি, এই উদ্দেশ্যে আজকে আমাদের এখানে জেলাভিত্তিক প্রশাসনিক বৈঠকে মিলিত হয়েছে।